ʻOiai nō kēia e hoʻolono ana i ka leo o ke kāhuli, aia hoʻi, pō ana ʻo loko o ka hale i ke ʻala o nā lau nahele ʻaʻala a pau o ke kuahiwi. A ia wā, pane aʻela kēia, Haʻina ʻia mai ana kuʻu ipo, ke kokolo mai nei ke ʻala, ʻo ke ʻala o ka, ma, o ka maile, ke luʻu mai nei ka poli, ke kia mai nei ka houpo, haʻawale kuʻu houpo i ke aloha, Loa wale nā maka ke ʻike aku. I don't know how it actually went, so it's gonna be good enough for now. I lawa nō a pau kēia mau lālani, kēia mau kānaenae ʻai nei, mālamalama ana ʻo loko o ka hale, a ʻike aʻela kēia i ke kāne, iā Kūʻaikauakama e kau ana i luna o ka heheu o nā manu, a e pipiʻo ana hoʻi ke ānuenue ma ʻō a ma neʻi a puni ʻo ia. Ia wā, lohe akula kēia i ke kāhea ʻana mai o ke kāne i ko ia nei inoa. E Hina, e Hina i uka, e Hina i kai, e Hina ʻai ulu nui ē. E Hina puku iʻa, e Hina, Hina puku loaʻa, e Hina melelani. E kuʻu kaikuahine, eia hoʻi wau ʻo Kū, ʻo Kūʻaikauakama, ʻo kou kunāne hiapo. Naʻu i waele ke ala, maʻalahi wale ʻoe i ka pōkiʻi. Ua moe anei ʻoe? Pau ke kāhea ʻana, kāhea ʻana a Kū, ia wā kau aʻela ʻo Hina i kēia pule i kona kaikunāne haku. ʻO ʻoe ia e lei, ʻo Kū lei ʻula, ʻo Kū ʻoe i uka, ʻo Kū ʻoe i kai, ʻo Kū ʻoe i ka nuʻu kapu o Kūʻaihelani. ʻO wele ʻoe i ke ala ʻula a Kāne, ʻo hānau i ka ʻōmaka o Ilehua. E ō mai ʻoe i kou inoa. E Kūʻaikauakama, kuʻu kaikunāne haku hoʻi. Eia wau i Hina, ʻo Hina pā makani i ka pali o Waipiʻo. E Piʻolani, e Piʻo Akua, e Kū ē. I ka pau ʻana o nei kāhea ʻana mai a ua uʻi nei o ka wailele ma ʻōpū o Hiʻilawe, ia wā i haʻalele aku ai ʻo Kūʻaikauakama i ka nuʻu ʻēheu manu āna e kau ana. Hele akula ʻo ia a ma kahi a ke kaikuahine e moe ana i loko o ka ʻahu kapa ʻaʻala, pane mālie akula ʻo ia. Ua hiki maila wau e like me kaʻu i haʻi mai ai iā ʻoe i ka lā nehinei. ʻO kaʻu huakaʻi nui o ka hōʻea ʻana maila i nei wehena kaeao, ʻo ia koʻu hōʻike ʻana aku iā ʻoe, ʻaʻohe i wehe i ko kāua mau piko. He mua au a he muli ʻoe. Hānau au, lilo au i ka hānai ʻia ai, hānai ʻia na ia kupunakāne o kākou, ʻo ia ʻo Kūwahaʻilo. Lawe ʻia wau e ia i Kūʻaihelani, a i laila wau i hānai ʻia ai a hiki i koʻu haʻalele ʻana aku ia mau kaiāulu, a hoʻi mai i Hawaiʻi nei. ʻAuhea ʻoe e kuʻu kaikuahine? ʻAe, he kaikuahine ʻoe noʻu. ʻOiai, ʻo Nānā i lani a Kama, ko kāua lūauʻi makua kāne, a ʻo ʻOaka i luna i ke aouli, ko kāua lūauʻi makuahine. Hānau mai wau ʻo Kū, a hānau ʻoe ʻo Hina. He mea ʻoiaʻiʻo naʻe, ʻo Kūwahaʻilo nō ke kumu i loaʻa mai ai wau, ʻoiai, ʻo kona mana ka mea nāna i hoʻohānau iaʻu mai loko mai o ka ʻōpū o ko kāua lūauʻi makuahine. A ma ia ʻano i kapa ʻia ai au ma kekahi ʻano, he keiki wau na Kūʻai, Kūwahaʻilo, ke kupua ikaika a mana hoʻi o Kūʻaihelani. He Hawaiʻi nei au ma ka ʻīnana ʻana a ka makuahine, akā he Kūʻaihelani au ma ke kumu i loaʻa mai ai au a i hānai ʻia ai nō hoʻi a nui. He kupuna kāne ʻo Kūwahaʻilo no kāua ma kekahi ʻaoʻao, a ma ke ʻano kapu akua, he ʻihiʻihi loa ia kapu i luna oʻu. Aia wale nō a māwaewae mua ʻia kēia mea a hemo mai iaʻu aʻe, a laila, noa kuʻu nui kino iā ʻoe. Akā, he mea hiki wale nō naʻe kēia ke māwehe ia a pau. A eia koʻu manaʻo iā ʻoe, e kuʻu kaikuahine. ʻO ʻoe, ʻo au, Kau aʻe kāua i ka ʻēheu o nā manu, a i ka lewa kāua e kūkū kamaʻilio ai. A ma mua aʻe o ka ʻō ʻana mai o nā lihilihi o ka lā i kēia kakahiaka, hoʻihoʻi mai nō au iā ʻoe e noho i kou kapu, ʻoiai ʻo ʻoe ka lei hulu pālama a ka makuahine a kāua ʻo ʻOaka i luna i ke aouli. Na ke kaikunāne ia hoʻolale i ke kaikuahine a kau lāua i ka ʻēheu i ka ʻēheu o nā manu, he mea hoʻohauʻoli ia i ko Hina manaʻo, ʻoiai he mea ʻano hou loa ia iā ia ʻo ke kau ʻana i luna o ka ʻēheu nolunolu o nā manu. A kau lāua nei i luna o nā manu, wā nō ia a Kū i hea iho ai i ua poʻe manu nei e lawe iā lāua nei i luna o Mauna Kea. E ʻimo ana iho nō nā maka o Hina, a i ke kakaʻa ʻana aʻe, e noho ana lāua nei i kekahi hale piʻo ānuenue i luna o ka piko o kekahi kuahiwi i uhi paʻa pono ʻia kona hene i ka wai pūʻolo lāʻau, ʻo ia nō hoʻi ka hao anu ʻiniki ʻili.